Ilisimatusarneq pillugu festivalerneq Greenland Science Weekimik taasaq novembarip aallaqqaataaniit sapaatip akunnerini marlunni nunatsinni sumiiffinni assigiinngitsuni ingerlanneqarpoq. Tamannalu pillugu unnuk manna aallakaatitsinerput aallartillugu sammisaqarumaarpugut. Nunatsinni sakkutuut sulerisarpat aamma Issittumi sakkutooqarfimmi allaffimmiut qanoq atuuffeqarpat? Tassunga tunngatillugu aamma pulaartoqarumaarpugut. Taavalu aamma ukua Ivikkaninnga, Ivikka atorlugit sanaat aamma takusinnaavasi massakkut, taava kingusinnerusukkut aamma taakkuninnga suliaqartoq aallakaatitsivitsinni pulaartorissavarput. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pulaartukkat siulliit pingasut aajukkua tassa isereerput, siulleq Pinngortitaleriffimmi attaveqatigiinnermi pisortaq Else Livstrøm, aamma nakorsiartarfimmi nakorsaq Nik Duelund, taavalu ph.d.-nngorniumminik tunniusseqqammersoq Natuk Lund Olsen, tamassa iserluaritsi. Qujanaq. Else, siullermik illit una ilisimatusarneq pillugu festivalertitsinermi Pinngortitaleriffimmi illit saqqummiiseqattaarnerni ataqatigiissaarisuuvutit. Taanna una festivalertitsineq ilissi Pinngortitaleriffimminngaanniit qanoq atorpisiuk? Tassa assigiinngitsorpassuit nunatsinnut iluaqutaasinnaasut aammalumi inuusuttut, inuusunnerusut suliaqartut arlallit uani suliaminni saqqummiussisaqattaarput. Taakkua pissanganartorujussuupput aammalu iluaqutigisinnaassallutigit. Tassami uani aamma siunertaagami ilisimatusarnermi inuiaqatigiinni qanoq iluaqutaasinnaasut aamma ujartussallugit imaluunniit isumassarsianik tunioraasinnaanissaq aammalu aamma innuttaasunik suleqateqarluni aamma pissarsisinnaanissaq. Tassa Pinngortitaleriffik sorparujorujorujussuarnik aamma suliaqarfiummat saqqummiussasut assigiinngitsorpassuusimassapput. Kisianni taava immikkut taasaqalaassaguit saqqummiussassinninngaanniit suut immikkut taarusuppigit? Soqutiginarluinnartut immaqa qilalukkat aasiit aallartissutigisinnaavakka. Soorlu tassani soorlu qilalukkat ilaatigut Qeqertarsuarmi piniartut suleqatigalugit katersorneqarnikuupput qilalukkat mannissaqarfii aammalu angutivissaq issui. Taakkua tassa sukumiisumik taama misissuiffigineqarnikuupput, paasineqarlunilu tassa qilalukkat arnavissat aatsaat ukiuni arfineq-pingasuni pioreeraangamik aatsaat piaqqiorsinnaalertartut. Taavalu angutiviartaat aatsaat 12-nik pioreeraangamik aatsaat aamma piaqqiorsinnaanngortarlutik. Taamaammat tassa imatut soorlu 300-juunnaagunik arlaat, taavalu ukiumut 30 pisassiissutaassagunik. Taava taakku ukiut qulit ingerlaneranni uani kinguaassiorsinnaasut amerlanngippata imaluunniit eqqorluanngippata sukkasoorujussuarmik ikippallaarujussuartoqarsinnaassalluni. Tamakku tassa siunnersuinermut aamma atorluarneqarsinnaasut ilisimasat ilisimatusarnerit pissarsiarineqartarput. Aamma assersuutigisinnaavara kapisillit qatigallit. Taakkua 19-imi siullermi annertuumik tusagaqarfigaagut nuna tamakkerlugu takussaalersimasut. Taava ukioq manna nalunnginnatsigu ukiut allortarlugit pisassaalertartut. Pissutigalugu ukioq siulleq mikingaaramik qassutsinnik pisarineqarsinnaaneq ajorput. Taava aatsaat ukiup aappassaa angugaangamikku angissusaat naammalertarpoq, tassanilu pisarineqarsinnaanngortarlutillu, aatsaat tassani takuneqarsinnaanngortarluni qanoq amerlatigilersimanersut. Taakku tassa amerlerujussuartarnerat ilisimaneqarpoq. Taava Tunumi amerlasoorujussuarput paasireerput. Sineriak tamakkerlugu aamma Qeqertarsuarmi aamma amerliartortut malunnarpoq. Taamaammat soqutiginartoq uani ukiut tulliata tulliani 23-mi. Taava amerlarujussualeqqissimassappata. Taava qanoq uagut Norgemiutut immaqa kingusinaarnata qanoq nunatsinni qanoq iliuuseqarfigisinnaassavagut, soorlu Norgemiut pullatinik ittunik katersuiffigineqarnikuupput taava qatigallit piiartarlugit. Taamaasillunilu taava amerlerujussuarnissaa pinaveersaartittarlugu. Imaassinnaavoq nunatsinni aamma innuttaasut piuartitassagut namminneq nunatta eriagissagutsigit imaassinnaavoq taamaaliornissaq pisariaqalersinnaassasoq. Taava pingajuattut aamma soorlu Qeqertarsuup Tunuani Immanaqqata assit qanoq assiliarineqarnera. Aammalu videot kalillugit, videoliarineqarnera annertooq misissuiffigineqarnikuuvoq pissutigalugu pingaaruteqartorujussuugami MSC-mut tunngatillugu piumasaqaataallunilu immanaqqata sukumiisumik ilisimanissaa. Sumi soqarpa, suut uumappat, suut naasuuppat, assigiinngitsullu. Taamaammat Qeqertarsuup eqqaa aammalu avataata immami sivinganerujorujussuaq, innarujussuaq, ammut ingerlasoq. Tamaasa videoliaralugit aamma misissugarinikuupput suut uumassuseqartut tamakkunani nassaassaanersut. Okay. Tassa. Aap. Pissanganartorpassuit amerlap. Ilaminiinnannguit. Ilaminiinnannguit. Aap, ja. Suu. Nikki, illit uani meeqqat isigisaat pillugit aasaq misissuinerit aallartippoq, ukiunilu pingasuni tulliuttuni misissuissallutit. Una misissuinerit aallartitat sunaana? Tassa immaqa meeqqanik aliinnaasumik sisamat ukioqaleraangama siullerpaamik isigisaat misissorneqartartussaapput. Taanna siunnersuutaa aamma nunatsinni. Kisianni nalunnginnatsigu massakkut nunatsinni taava peqataasut ikittuinnaasut. Taava isumaqarluni aatsaat atualeraangamik peqqissaassuminngaanniit atuarfimmi misissorneqartarlutik. Tassanilu taava aatsaat paasineqartarlutik immaqa isigiarsullutik. Taava pitsaanerpaagami meeqqap ineriartornerani taavalu ilinniarnissaanut isigisaat ajunnginnissaat. Taava pitsaanerugami atualertinneq misissortitassaguni. Taamaakkami massakkut misissuineq aallartippoq una siunertaralugu qanoq ililluta siunissami meeqqat nunatta tamakkerlugu atualertinnata isaat misissortissinnaappat. Taava kikkut sumiittullu misissuiffigissavisigit? Massakkut maani Nuummi aallartisarpugut, imaaliorluta isarualerisut meeqqerivinnut ilagalunga meeqqat misissorlugit. Isigisaat qanoq innersoq takuniarlugu. Taava kingornat meeqqat taakku tamarmik napparsimmavimukarlutik uanninngaanniit misissorneqassapput. Nuummi aallarteriarluta aamma sinerissami Uummannamut, Ilulissanut, Sisimiunut, Qaqortumut Tasiilamullu aamma angalaassaagut misissuiartorluta. Natuk, aamma illit una tassa ph.d.-nngorniutit tunniuteqqammerpoq oktoberimi ukiuni qulingiluani suliarisimasat. Tassa maamarilluinnakka ukalaalimernit taakkua pillugit ph.d.-nngorniuteqarputit. Naatsukullammik eqqaalaassagukku sunarpiaruna illit misissorakku? Tassa una soorlu kulturi kinaassuserput aallaavigalugu taavalu una qanoq, ileqqugut aallaavigalugit misissuivunga. Taavalu aamma una soorlu nunarput ineriartornera, silap pissusaata allanngoriartornera taakkua qanoq sunniuteqarnersut atuinermut. Soorlu assersuutigalugu pingaarnerutut immaqa oqaatigisinnaavara soorlu Kalaaliaraq maani Nuummi nuutitaanikuunera taamani 2011-imi qanoq sunniuteqarnersoq. Taamanikkut inatsisit malinneqaleramik taavalu inuiaqatigiinni assorsuaq sunniuteqarluni. Taavalu allaat soorlu makkua pilisat assigiinngitsut pisiarineqarsinnaajunnaarlutik inuit piniartullu namminneq sanaa piliai. Tassa taanna imaattoq qanoq kinguneri tamakkua assigiinngitsut misissorpakka. Soorunami aamma sinerissami allamik aamma misissuivunga assigiinngitsunik. Kujataaniillungalu avannaaniillungalu pivunga. Kisianni tassa ukiorpassuit ingerlanikuupput. Kisianni qujanartumik tassa qanittukkut tunniussivunga. Ja. Taava apeqqutaaginnarpoq akuerineqassanersoq. Okay. Tunniukkakku aamma immaqa oqiliallannalaarsimassaaq. Assorsuaq, kisianni aamma aappaatigut aamma ila ukiut qulingiluat tigumminikuullugu. Ja. Allanik atuarneqarnissaa taanna aamma sapernareqqaarpara. Ja. Ullut marluk uninngatippaat aalpiareeqqasoq tunniunneqarsinnissaanut. Aap. Ja, ja, aap. Eqqartukkuusoq soqutiginartoq uterfigeqqissagukku aamma massakkut allat ukua ilisimasassarsiorsimasut allatut takusaqarfigilaassagatsigu. Tassa Sisimiuni G8 klassit pingasut Nuummeersullu klassi ataaseq ilisimatusartartut suleriaasiannik misileraatillugu unammisinneqarmata Sisimiuneersut ajugaapput 10.000 koruuninik natsinneqarlutillu. Taakku ilaat naapippagut. Nunat Avannarliit Ilinniarnertuunngorniarfianeersut Ivana aamma Mika ilisimatusartartut suleriaasiat misiligarlugu unammeqataagamik imarmiut inuussutigineqarsinnaasut sammivaat. Produktissatsinnit sanalluta soorlu iluaqatigut ilai fiski uulialiorneq ataripput, saarulliutinnguit atorlugit ilai ima naasui atorlugit imigassaliorlutik misilippaat. Ilailu soorlu proteiniliorneq ataralutik aliarininngaanniit. Vi har undersøgt mange ting. Først indholdet af jod i Sukkertang. Amerlasoorpassuit misissorpagut siullermik qeqqussat juuimi qanoq akoqartiginersut, soorunamilu juui sooq taama pingaaruteqartiginersoq misissorlugu, paasivarpullu nunatsinni juuimik qanoq pissarsisoqarsinnaanersoq. Juui timitsinni pisariaqartitatta ilagaat qeqqussanit pissarsiarineqarsinnaasoq, taassumalu saniatigut qeqqussat atorlugit immiaaraliortoqarsinnaanersoq misissorsimavaat. Taanna iluatsissimanersoq uterfigissavarput. Inuussutissat imartatsinni pissarsiarineqarsinnaasut atorlugit tunisassiassanik pilersitsisoqarsinnaanersoq misissoramikku, fiskiolie tunisassiassaliarineqarluarsinnaasoq paasinaarpaat. Taanna iluatsippoq, kisianni naluarput qanoq annertutigisumik suliniarfigineqassanersoq, soorlu iluatsissapput fabrikkiliorneq tamakkukujuullu. Taavalu immanaassoorunik jødeliorneq aamma iluatsittorisuulluni. Taava soorunami ilai aamma iluatsinngiffigeqaarput. Qeqqussaniillu qapuliortitsillutik immiaaraliorneq iluatsinngitsoorsimavaat. Der er nogen, der prøver at lave noget. Qeqqussat atorlugit immiaaraliorneq arlatta misigaraluarpaat immiaaraliortoqartarneratut qeqqussat qapuliortillugit, Mika oqarpoq. Aperaaralu immiaaraliorniarneq iluatsissimanersoq. Nej, det virkede ikke. Naamik, iluatsinngilaq. Imaappa qeqqussaniit immiaaqqamik tunisassiortoqarsinnaagunanngilaq? Immaqa måske, men der har været lidt problemer med det i hvert fald. Immaqa, kisianni sananiarnera ajornartorsiutigineqalaarsimavoq, tamanna qularnaatsumik oqaatigisinnaavarput. Det kan vi sige med garanti. Ivana oqarpoq fiskeoliemik juuimillu tunisassiortalersinnaaneq periarfissaasoq paasisaqarfigigitsik. Ila nammineq pilersitsiniarnigut taakkua piviusunngorsinnaapput pimoorukkaanni aamma akissaqarfigigaanni, taamaalilluni paasisat assigiinngitsut nutaat tamakku atorlugit ilikkarpara. Jeg har lært vel, at Grønland har mange ressourcer. Ilikkarpara nunarput isumalluutissanik ilippanaatilinnik peqarluartoq atorluarneqarsinnaasunillu. Som der er potentiale i at udnytte. Qeqqussallu suliarisarneri sivisussanerarpaa. Processen med at Qeqquarpassuit panertittussaapput imerpalasualu sinneruttoq katersortussaavoq, taamaammat sivisuvoq. Så det tager lang tid. Ilisimatuut sulisarneratut misileraanertik paasisaqarfigilluarsimavaat, atortulersornikkulli killeqarsimasoq, Mika oqarpoq. Der er bare mangel på noget. Atortunik amigaateqartarsimavugut, maanimi gymnasiami pigineqartut professionelimik tunisassiornissamut naleqqussagaanngillat. Ivanap Mikap atuaqataasalu suliaat pitsaanerpaatut nalunerneqarput 10.000 kroninnassutigaallu. Der har været over, Qanoq atussanerigut suli isummerfiginngilarput, immaqa misigisassarsiornissamut atussapput imaluunniit aappaagu naggataarnissatsinnut. Ukiunimi pingasuni atuaqatigeereerluta naggataarnersiorluatigisinnaagigut, uanga eqqarsarpunga. Fejres ordentligt, tænker jeg. Alutornangaaramik, ha? Nuanni. Ila. Ukua inuusuttat taakku takusagut ilisimatusarlutik misissuisimapput. Ilse, taamannak ilisimatusarneq qanoq iluaqutigineqarsinnaava? Sorpassuartigut iluaqutigineqarsinnaavoq. Nunatta piorsarneranut iluaqutaasinnaavoq. Aamma sila allanngoriartorneranut allaat ingeniørinngorniat aamma assigiinngitsunik ilisimatusarnermut malinnaalluarunik aamma inerisaasinnaapput immaqa aamma nunatsinni iluaqutaasinnaasunik. Taamaammat ilisimatusarneq pisariaqartittorujussuuarput. Aammalu immaqa inuunitsinnut ilaanerulertittariaqarlugu piorsaanissatsinnut atorluassagutsigit. Taava ukua Pinngortitaleriffimmi ilisimatusaatigineqartut misissuisarnerillu inuiaqatigiinni uku paasissutissiissutigineqartarneri ilissi qanoq iliortarpisi tassunga tunngatillugu? Tassa nittartaarput nutarsaqqaarparput mobilinut tulluartunngorlugu. Taava aamma massakkut podcastit aammalu videoliornerit aamma aalluppagut annerujussuarmillu aallukkusullutigit. Taava massakkut kisianni aamma soorlu oqalugiarnerit ukua Pinngortitaleriffimmeersut tamaviisa aamma immiunnikuuagut, ilaa tuluttooraluarput, kisianni taava kalaallisuunngortinnerit tamaasa immiunnikuuagut. Taava massakkut suliarileruttorpagut tamaasa aamma nittartakkatsinni aammalu Facebookitsinni YouTubemilu aamma sukkulluunniit piffissaqarnermi atuarfimmiluunniit atuassatut aamma tusarnaarneqarsinnaanngorlugit, isiginnaarneqarsinnaanngorlugillu. Nikki, uani maanna illit misissuiffigilikkit tassa meeqqat isigisaannik misissuineq. Taamannak misissuiaanngikkaanni qanoq kinguneqarsinnaava? Tassami maakka meeraq nammineerluni isigiarsuttuunini nalussagami maluginnavianngilaq, inunngoramilu isigisai taamaakkami, taava isumaqassaamik nunarsuaq tassa ersernerlukujuttoq. Taama angajoqqaavisa nalinginnaasumik aamma malugineq ajoramikku. Aatsaat taava atualeraangama, atuarnialeraangama, nå, pasitsalersinnaasarpoq isigisaat ajortut. Taava aatsaat atualereernermi paasineqaraangami isigisai ajortut. Taava aalajangersimasumik isaa ajoquteqaruni atualereerluni katsorsarneqarsinnaajunnaartussaagami. Taamaammat pingaarnerpaarpaajuvoq atualertinnani tamakkua paasineqarnissaat iliuuseqarfigineqarniassammata. Nunanimi allami periusigineqartut aamma misissuinissanni arlaatigut assersuuteqarfigisinnaasatit, soorlu nunani allani qanoq periuserineqartut ippat? Soorunami danskit misissoriaasaat taanna takunikuuvoq qanoq iliortarnersut taakku suleqatigilluartariaqartigit. Kisianni maani nunatsinni tulluarpallaannginnami Danmarkimi qanoq iliortarnersut. Nunarput anginerujussuuvoq, ungasittorujussuuvugut tikikkuminaallutalu ilaallu nunaqarfimmiilluta tikikkuminaattupilussuullutik. Taava Alaskami qanoq iliortarnersut misissornikuuarput, aamma oqaloqatiginikuuaat Alaskami misissuisartut, taakkua siunnersuutiginikuuaat qanoq iliorsinnaanerlutik, tassa taakku misilittassagut massakkut. Taava una misissuinerit naammassippat nunatsinni qanoq atorneqarsinnaassava? Tassa neriuutigaarput naammasseriarutta siunnersuutissaqarsinnaassusugut napparsimmaveqarfimmi taavalu ukua naalakkersuisunut imatut misissorneqarsinnaapput siunissami. Una misilittariaqarparput imaaliorsinnaavasi imaluunniit aamma oqarsinnaavugut imaaliussanngilasi, una ajorpoq. Ja. Taava ukua isigisat aamma, ila ajoquteqarnerat aamma assigiinngittarsinnaassammata, suut arlaatigut ilissi maanna maluginiarpisi, qanoruna assigiinngiiaartigisut ukua isiluttarnerat? Tassami 2017-imi aallartippugut atuarfimmi meeqqat atualerlaat misissortimmata isigisaat qanoq innersut takuniarlugit. Tassani paasivarput meeqqat 5 procent isigiarsuttukassaasut suli paasineqarsimanatik. Ilumoorpoq tassami ajunngitsumik sioqqullugu misissorneqartarsimasuugut taanna nullimiittussaassagaluarami. Ja. Atuarnerminnut iluaqutigalugu immaqa atuarniarnerminnut aamma. Ja, tassa taanna nalunngilarput. Isigiarsukkaanni atuarniarneq kigaannerujussuuvoq, taamaalilluni aamma ilinniarnissaminnut ajoqutigissagamikku. Natu, ukua kalaalimerngit pillugit misissuininni inatsisit uku eqqarsaatigalugit nunatsinnut qanoq tulluartiginera pillugit paasisaqarpit? Tassa paasivara tulluanngitsut. Tassa assersuutigalugu ilaa soorlu taanna kalaaliaq oqaatigereerpara taamani nuunneqarmat illoqarfiup qeqqanut 2011, tassa inatsisit malinneqalerput. Kalaaliaqqanik allanik sinerissamiittut malinneqannginnamik. Taava tassani aamma takussutaavoq tassami kulturipput aamma inatsisinut ilaasariaqartoq tulluarsarneqarlutillu inatsisit inuiaqatigiit atuisunut. Taava taanna soorlu massakkorpiaq immikkut akuerisaallutik assigiinngitsunik tuniniaasinnaasarput kalaaliaqqani. Immikkut akuerineqarlutik. Immikkut akuerineqarlutik. Taavalu aamma makkua soorunami nammineq pilinerit tamakkua angerlarsimaffiit iluanni ilaa taakkua tassami immikkut taakkua isigineqartarput. Kisianni makkua tuniniarneqartartut. Taakkua malunnartorujussuuvoq inuiaqatigiit kalaallinik tulluanngivissut. Tassa aamma eqqarsaatigissagutsigu ilaa siuligut pilinerit taakku aallaavigalugit ilaa inuunikuupput. Ja. Taakku pissutaallutik ullutsinni massakkut ullumi maani issiavugut. Taava tassa imaappoq massakkut inatsisit malittugut eqqarsaatigalugu uangamiatagut arlaannik pisiniaruma imaluunniit Facebookimi kulluni pilianik pisiguma tassa imaappoq inatsisinik unioqqutitsissaanga. Tassa ukua tassami immikkut akuerisaanngikkaanni inerteqqutaavoq. Taava tassa imaappoq pasilersimavoq uatsinnut tulluarsartariaqalersimavoq. Ja, kisianni ukiorpassuit tamakkua soorlu politikerit akornanni, inuiaqatigiit akornanni eqqartorneqangaatsiarneqartarpoq. Qineqqusaarnerimi aamma atorneqartarlutik. Kisianni kinguneqarneq ajorami. Taava taanna aamma tassami misissuinermi aamma ilanngutilaarpara sooq taamaannersoq. Taavalu imaappoq pasilluni inatsisiliortut immaqa arlaatigut inuiaqatigiinni aamma tulluarsartariaqartut soorlu assersuutigalugu Islandimi ila tulluarsarneqarnikuuvoq inuiaqatigiinnut nerisassat tungaatigut pilisarneri taavalu aamma Savalimmiuni. Takussutaapput ila periarfissaqarpugut. Ja. Else, naggataatigut uani ilisimatusarnernik sunilluunniit siammarterinissaq inuiaqatigiinni qanoq iluaqutaassava? Iluaqutaasorujussuuvoq. Sapinngisamik ilisimasat siammartigassaapput. Aamma tamatta annerusumik ilisimasaqalernissarput pisariaqartittuaannarparput aamma iluaqutigisinnaagatsigit. Taamaammat pingaaruteqartorujorujussuuvoq sutigut tamatigut ilisimasanik siammarterisarnissaq. Ilissimi naatsukullammik akisassaq. Siammarterinissaq inuiaqatigiinni ilisimasanik suugaluarnersunik qanoq iluaqutigisinnaavarput? Ila, uanga nakorsaagama taava soorunami peqqissutsimut uagut misissuiniartuusaratta, soorunami inuiaqatigiinni siammarteraanni taakku aamma inuiaqatigiit peqqissusaat pitsanngornerusinnaavoq. Natu. Uanga tassami tunngavinninngaanniit oqaluttuarisaaneq, nammineq, aamma isitsinninngaanniit, aallaaviitsinninngaanniit aamma allanneqarnissaa, ilisimaneqarnissaalu taanna pingaaruteqarluinnartoq isumaqarpunga. Taavalu aamma inatsisit tungaatigut aamma immaqa soorlu avataaninngaanniit suliartoraangama immaqa aamma soorlu piareersarsinnaassapput tamakku tungaatigut aamma soorlu inuiaqatigiit kikkunnukua sullinniaraat. Oqaluuserisagut nuanneraluaannarput, piffissaqartitaasoq tamaanga killippoq. Qutsavissavassi Natuk, Nikki aamma Else, qujanarujussuaq aallakaatitsivitsinnut pulaarsinnaagassi. Qujanaq illillu. Sammisamut allamut saannginnitsinni juullerpalaamik takusaqaqqaalaassaagut. Tassami juullernissaanut qaammataannanngulerpoq, Qaqortormiuaqqallu juullernissaanut pikileriikatattut ullaaq manna pulaarpagut. Qaqortumi meeqqerivik Aqqalumi erinarsorneq, pinnguarneq allarpassuillu ullup ingerlanerani ingerlanneqartarput. Meeqqat uani inimit 20-usarput. Tallimanik ukiulik Najannguaq Abelsen kammappassuaqarpoq. Ikilana, Maika, Nina, aamma. Uanga Qeerpinga. Nakua. Pingasunillu ukiulik Ikilana pinnguaatit arlallit nalunngilai. Ilaatigut qimminnguarneq aamma nalunngilaa. Qimminnguartarpugut aamma. Nuannaravit qimminnguarneq? Qanoq ittarami qimminnguarneq? Qimminnguaq iterissanikuutigut tiguneqarsimavoq makikit. Godmorgen. Najannguup eqaarsaarneq aamma nuannarisaanut ilaavoq. Eqaarsaaraangat aamma mikivittarput issiasarput. Tallimanik ukiulimmut Maika Jørgensenimut suut sungiusarnerai apeqqutigaara. Sansaatusia. Aamma. Meeqqanipaa. Meeqqalli Aqqalormiut erinarsornissaminnut assut nuannarisaqarput. Juulleriartorneranilu sungiusagaat arlaqarlutik qilanaartuusiilaariarta. Santa Lucia, qaamanerup inua, qaamanerup ikigu, pinnerninngortigu, ullorissat qaamasuut, aqqutaa atorlugu, Santa Lucia, Santa Ituneq. Taanna ikkussaja sangilti tunen lupaulusiatan. Safalanle Santa Lucia, Santa Lucia. Ja, pulaartut nutaat maanna iserput tassaasut Sakkutooq Nukappialu Kreutzmann aamma Issittumi Sakkutooqarfimmi allaffissornermi ikiorti Ivi Lyberth aamma ivikkarinermik nuannarisalitertik Sungiviu tamassa. Siullermik, kingusinnerusukkut ukua pissanganartuutitit imma eqqartorumaarpagut. Siullermik Nukappialuk illit ukiuni sisamanngulersuni sakkutuujuvutit. Suu. Siullermik apererusunnerpoq nunatsinni sakkutuut sulerisarpat? Nunatsinni suliarisartakkagut annertunerpaat annaassiniaanermut tunngasuupput. Taavalu aalisarnermut fiskerikontrol tamakkununnga tunngasut taavalu sapinngisamik upalungaarsimanermut tunngasut suliarisarivagut. Ja. Illimmi, illit atorfiit eqqarsaatigalugu taava suliatit illit suuneruppat? Uanga umiarsuarmi suliffigivara ateqarpoq kommunikationskast, isumaqarpoq umiarsuarmi attaveqarnermut tunngasut, uanga isumagisarivakka. Paasissutissat tamaasa atugassagut, soorlu Arktisk Kommandominngaanniit pisarpagut taavalu uanga killormut umiarsuarminngaanniit imaattugassat, siammarteqqitassat. Ja. Isumagisarlugit. Okay. Taava taanna sakkutuunngorusuummerneq. Soormi taava illit sakkutuunngorusulersimavit? Qangarsuarli immaqa oqarsinnaavugut meeraallungali sakkutuujorusuttarpunga. Ingammik ukua nunatsinni angalasartut søværnimi qangarsuarli pileriuaannarnikuuakku taava kingusinaannginninni misillugu qinnuteqarnikuugama atorfittaarlungalu. Massakkut soorlu anigallarunnanngitsuma. Aap. Suliffinninngaanniit. Ja. Taava ukua sakkutuujusinnaanermut misilitsittarnermut aamma suleqataasarnikuuvutit. Qanoruna taamanna sakkutuunngornianut misilitsitsisarnerni qanoq iliortoqartarpa? Nalinginnaasumik Danmarkimi ingerlasarpoq. Ateqarpoq Forsvarets Dag, Danmarkimi misilitsittarput. Nalinginnaasut qanoq eqqarsartaatikkut. Logisk tænkning. Taavalu matematikkimut tunngasut qallunaatullu assigiinngitsut. Taakku uanga Danmarkimut misilikkiartornikuuakka. Taava imaat ukua ukiut kingulliit marluk ingerlannikuugaluarpagut aamma nunatsinni uddannelsesmessertoqaraangat. Kalaallinit amerlinernik sulisoqarusukkami søværninnaanngitsoq, allat taakku værnit pingasut amerlinernik kalaallinik perusukkami ingammik søværnimi nunatsinni angalasartunik. Taamaalillunga taakkununnga ilanngunnikuuvunga uddannelsesmessertuni ilaallunga ukiut marluk. Aa. Ivi, tassa illit uani allaffissornermi ikiortitut ukioq manna januaarimi sulilerputit. Illit Issittumi Sakkutooqarfimmi atorfinni illit suut suliassaraagit? Uanga suliarisarpakka allaffissornermi soorlu suliassat ima ilisimatusarnermut tunngatillugu soorlu qinnuteqartoqartarami nunani allaninngaanniit nunatsinnut soorlu ilimatusarusullutik. Assersuutigiinnarlugu Immanaqqaq qanoq ippa, soorlu tamakkuninnga qinnuteqartarput. Danmarkimiittumut Udenrigsministeriet. Aa. Tassunga qinnuteqartarput. Taava tassanngaanniit uagutsinnut Arktisk Kommandomut ingerlatittarpaat. Taava uanga taanna suliassaq tusarniaaviginertaa suliarisarpara. Arktisk Kommando iluani qullersanut ingerlateqattaarlugu. Taava taakku aalajangigaat atorlugit tunniussisinnaavugut akuerineqassanersoq imaluunniit akuerineqassannginnersoq. Taamaalillunga uanga taakku allaffissornermi isumagisarlugit. Ja. Taamanna una allaffissornermi ikiortinngornissaq sioqqullugu aamma annaassiniartoqalersillugu allaffimmiit aamma ikiuuttarnikuusimavutit. Tassani suliatit aamma allaanerisimapput, soorlu qanoruna taanna, Tassani operationsassistentitut sulininni, qanormaa, Frederikshavnimut kursuseriarpunga qaammatit marluk. Militærimi qanoq sulisarnersut ilinniarlugu taavalu soorlu qarasaasiakkut marsigassat soorlu imaattoqaratta Kalaallit Nunarput qanormaa killeqarfeqarami tassani soorlu isertut anisut tassami tassunga killeqarfimmut isumagisarlugit taavalu soorunami aamma ajutoortoqaraangat ujarlertoqaraangallu ikiutaasarluta tassani. Okay. Tertu, uani illit Issittumi sakkutooqarfeqarneq qanoq malinnaaffigitigaajuk? Soqutiginartippara aamma pingaartumik nammineq ilisimatusarninnut attuumassuteqartuni inughuit inughuarnut tunngasut. Taanna pingaartumik avannaarsuani naalagaaffiit pilersikkiartuaarneqarnerannut suleqatigiinnerannut tunngatillugu. Annerusumik tassuuna malinnaaniartarpunga susoqarnersoq. Illersornissamut tunngatillugu. Soqutigalugulu sulerisarnersusi imaluunniit peqataasoqartarnersoq kalaallinik aamma malinnaaffigisarpakka ilaatigut soorlu tassami atuagassatigut russit sulerinersut, annikitsunnguupput paasissutissat uatsinnut ammasut nalinginnaasunut innuttaasunut. Kisianni Pituffimmut attuumanerutillugu taama imaattoq. Pituffik qanoq ineriartortinneqarnersoq inughuarnut attuumassuteqarmat toqqaannartumik. Taava nunarsuarmioqatigiinni iluanni uagut qanoq ineriartortitsinersugut imaluunniit qanoq ineriartorusunnersugut. Kissaatigisarpara ammanerussasoq. Suu. Ja. Suu. Ja. Taava maanna ilanngutassami takusaqalaartussaavugut tassa sakkutooqatit. Tassa nunatsinni sakkutuutut ilinniagallit qassiunerit kisitsisaatigineqanngillat. Tamanna pissuteqarpoq sakkutuutut ilinniagallit suminngaanneerneri allattorneqarneq ajormata. Kalaalerli sakkutuutut ilinniagalik Qeqertarsuarmiu naapipparput. Una angut 43-nik ukiulik Qeqertarsuarmioq sakkutuutut ilinniagaqarpoq. 2009 misilitseqqaarpunga, dumperpunga tassani. Taava 2010-mi misilitsikkiartoqqikkama angusillunga. Taava 2010 marinekonstabelitut naammassivunga. Kasper meeraalluni timmisartortartunngornissani takorluugarinikuuaa kisianni. Ukiut ingerlanerini qanilligaluttuinnarakku sakkutuunut misileerusunneq taava aalajangerpunga 18-inik ukioqarlunga sakkutuunut misilisariaqarlunga kisianni kingusinaangajavillunga 30-nik ukioqarlunga misilitsikkiartorpunga. Inuunermi allamik misileerusunneq siunertaralugu sakkutuunngorniarnissi toqqarpaa. Sakkunik atuinermut ilinniarneq, imminut illersorsinnaanermut ilinniarneq, timersornermut ilinniarneq, taavalu nammineq killigititaasoq qaangersinnaanissaa pingaarnerpaagunarpoq taakku sakkutuumik ilinniarnermi. Sakkutuunngorniarnermini misigisimasani nuannernerpaatut aqqartartutut angusinini ima oqaluttuaraa. Ullumikkut tassa namminersuutinni nuannarinerpaajusarigallagara immaqa iluani. Taamanikkummita qanoq misigisimava? Annuffiunngilaq. Qungujulernartorujuuvoq. Sakkutuunngorniarnermi nalaani sakkutuutut atorfissaqartitatik tamaasa nammallugit 120 kilometerit pisussimanertik unamminarnerpaatut taasinnaavaa. Ulluni pingasuni ullormut 8 timimi 40 kilometeri 60 kilo, 70 kilo tungaanut nammallugu. Taanna immaqa ajornerpaajuvoq. Kasper sakkutuutut naammassigami qanoq misigisimanersoq aperiganni ima akivoq. Immaqa iluarinerpaajuara misigissuseq sakkutuujullunga naatitsivimmi piareersimallunga sorsunnersuaqaleriasaassappat nalunagu qanoq iliorsinnaallunga imaannaga sorsuffimmi sianigisaqarnanga. Sakkutuutut søværnimi marinekonstabelinngoramik sumut atorsinnaaneraa aperivara. Tassa imarsiornermut tunngasuugami sakkutuunngornera uanga marinekonstabeli taava ullumikkut atugarivara namminersorninnut inunnik angallassisartutut taavalu immaqa iluani sulisinnaanertut. Nittut. Taamatut. Aqqartartutut immami ammut 60 meterit aqqariarlutik qilersisimanertik puigukkiunnikuuaa. Taavalu angullugu aqqartartutut allagartaqalerneq. Taamani allagartinnguakku qanoq misigisimavit? Nuannertorujuuvoq immikkuullarittuunera pissutigalugu taanna suliaq. Sakkutuunngorniassagaanni angerlarsimaffimmi inuunerisamiit allaanerusoq piareersimaffigisariaqartorlu Kasperip oqaatigivaa. Sakkortoorujussuussinnaavoq apeqqutaalluni inuttut qanoq piginnaateqartigineq kisiat inunnut immaqa arlaannut oqippoq kikkunnut tamanut kisiat oqittuunngilaq. Angerlarsimaffimmi peqannginnerugami angajoqqaat ilaginagit nammineq akiuussinnaaneq artorsarfimmi allaat. Nukappialuk sakkutuunngorniarneq aammalumi sakkutuujuneq immaqa assut tassa soorlu oqitsuinnaarpasinngimmat taamaattumik immaqa sakkutuujuniaraanni immaqa inuttut aamma sanngisuunissaq avaqqunneqarsinnaagunanngilaq. Suu taamaappoq imminut unammillernartorujussuuvoq taavalu aallaqqaammut. Taavalu aamma imaattoq qanoq inuttut nammineq killerisat qaangerniarneri taanna pissanganartorujussuuvoq. Taavalu paasillugu pisinnaasaqarnerujussuulluni nalunngisaminngaanniit taanna nuannersorujussuuvoq paasillugu. Ja. Taava tassa aamma ungasissorsuunngitsumik Nuup Kangerluani Qoorngeeqqaani sungiusaqqammerpusi. Maanna videomik takusaqassaagut ilaatigut sungiusarnissaq ilaanninngaanniit pisumi. Uani takoriarutsigu video. Uani aallartinngitsoorpoq. Aap, ja, ja. Kisianni taava tassa sungiusaqqammerpusi. Taanna qanoq ingerlappisiuk taanna sungiusarnerput? Imaat, sungiusarnerput taanna tunngavoq, taaguutaarpoq Arctic Light, ja, tunngavoq taanna ajunaarnersuaqaraluarpat qanoq iliortoqarsinersoq, una eqqarsaatigineruarput taamani Nuugaatsiami tassaarsuartoqarmat. Tassa taanna tunuliaqaliullugu imaattoq sungiusarneq taanna ingerlapparput qanoq inuit amerlasoorpassuit ilaapput tassunga. Imaat, 300 tungaanut inuit ilaapput. Assigiinngitsut Jacobsiminngaanneerput, frømandit, Air Greenlandiminngaanniit, politiit, Herculesi Danmarkiminngaanniit taavalu Herculesi marluk USA-minngaanneersut ilaapput. Annaasiniarnermut tunngasunik imaat, qanoq ikioqatigiilluta tamatta qanoq angusaqarluarneq, ja, paasinnaanerluta. Taanna video maannakkut takulagarput tassa una Hercules eqqaasatik aatsaannguaq. Una. Aap. Una taannaana tassa taanna sungiusarneq ullormi tassanngaanneerpoq. Taannaana susoorna. Imaat, atortussanik aana Qoornumut, qanoq taasarpaat, nakkartitsivoq. Ja. Faldskærmimik atortussanik nakkartitsivoq annaanniarnermut tunngasut, nerisassat, atisassat, tamakku tamaasa assigiinngitsut nakkartippaat atugassaat nunamiittut inuit atugassaannik. Okay. Aap. Taava aamma assimik takutitassaqarpugut imaat aamma Herculesimut aamma tunngasoq. Atu, aap, Hercules uani suunuku uani nakkartittarput? Uani aamma asserluinnaani nakkartitsipput immami atugassat uani nakkartinneqarput. Imaattut nakkartippaat aamma immami annanniutit, gummibådit tamakkua imaanut nakkartillugit taava umiatsiaat aavaat imaat, okay, atugassat tamakkununnga. Taava tassa imaat tulluarsarlugit immami atugassat, nunamilu atugassat. Suu, assigiinngitsut immami atugassat annaassiniarnermut tunngasut. Gummibådit tamakkua assigisaallugit. Ja. Ivi, illit Aasiaat Radioani aamma sulinikuusimaneqarputit. Maannakkut sulinerit qanoq allaanerutigivoq Aasiaat Radioani sanilliullugu? Aasiaat Radioanikkallarama raatiunerugami ila VHF-ikkut. Aallakaatitsisarluta soorlu silassaq taavalu paasissutissat assigiinngitsut. Taavalu oqaluussinerit umiarsuarnik assigiinngitsunik. Taava massakkut imatut oqaluussinerunata kisianni qarasaasiakkuunerulluni massakkut sulineq tassami ingerlavoq. Aap. Taava nukappianup naggataatigut sakkutuujuniaraanni suna pingaarnerpaava? Pingaarnerpaavoq immaqa imminut unammillersinnaanissaq, killit qaangerniarlugit, inuttut namminneq killerisat qaangerniarlugit immaqa taanna amerlanernut unamminarnerpaasarpoq. Ilaasa isumaqartarami saperlugu misilinnikuunnginnamikkit. Kisianni paasillugu taanna immaqa qanoq ila inuit ilaannut qanoq ajornanngitserusinnaanersoq. Taanna immaqa nuannernerpaavoq paasillugu imminut qanoq saperani. Saperani. Aap, suu, taamatut. Yes, yes. Ja, aamma eqqartugassat soqutiginarluinnartut tamaakillissavarput. Maanna sammisamut allamut saassaagut. Maanna eqqartugassarput tassaavoq ivikkat atorlugit assassorneq. Tertu, ukua saaniittut alutornarluinnartut aallakaatitsinni ingerlanerani maani nerrivimmeerujoortuartut. Tassa taakkua ila illit suliarivatit. Illit taanna siorna ukiut taamaalinerani soqutigilersimanerarpa taamanna suliaqarneq? Immaqa taamanna suliaqarusulerneq sooruna soqutiginartilersimaviuk? Siornaana angalaarama aasarlu ukiarlu ilanngullugu nunat sineriammi imaattoq. Angakkullu toornallu inuunerannut tunngasumik oqalugiaateqaqattaarlugu. Taava Nanortalimmi tikillungalu imaattoq. Arnaq utoqqaq uku suliarisimasai naningakkit souvenir-butikkimi. Taava imaattoq ujarlugu naapillugu, tusaamareerlugu. Sunaaffa mersortartoq. Taava pulaarnerani oqarami Maria Josefsen, aappaagu 80-iliissaaq, Nanortalimmioq. Kiserngorulluni, ilimagalugu kiserngorulluni, taama qanganisaatigisumik suleriatsimik nassataqarluni, taava qanoruna. Siornatigut kursusitigisarsimavaa arnaqatiminut, immaqa arnat ilinniarfiat allallu aqqutigalugit. Kisianni taava suli ilinniartitsissutigisimanagit ivittarneq. Pisariunermut ivittarneq taava ukiukkut imaalinerani aatsaat katersorneqarsinnaagamik. Tassanngaanniit aallartippoq, qujanartumik Tips og Lortuk, taavalu maattoq. Kommune Kujalleq, taavalu nunaqarfinnguami Narsaq Kujallermi nunaqarfinni aqutsisut kaammattuuteqarlutillu, tapersiuteqarlutillu peqataanerisigut suliarivarput ivittariartorluta. Soorunami siullermik ivittarpugut, angutit marluk ivittartoraakka avalalluta. Kisianni poorsuit marluk. Akisoorujorujussuupput taakku. Ingippamut tamaasa, ila ingipput tamarmik atorsinnaanngitsut sunaaffa. Sunaaffa taama pisariusimatigisoq. Taanna nunaqarfeeraannguami tassani Narsaq Kujallermi misilipparput Maria imaattorlugu. Ivittartitsisoralugu ukuupput taakku ivissuit. Aana angutiviaq, taava aajuku arnavissat. Okay. Suu, taamaariarami taava ilikkariartuaalerparput qanoq assigiinngitsigisut takissutsit, tassami ila ilikkariartuaarpugut katersortarnerani, takissutsit assigiinngitsuusut, taavalu qanoq ukiaraangat imaalilluni imanna nutarpasikkunnaarlutik, imaaligaangamik, tassami suli aajukua qanittukkut katersakka suli uumarilaarama atai. Taava peeraanni nusukkaanni imusaramik. Suliariuminaatsorujussuulluta taava ammaraanni una soorlu qalliuteqarami imprægneringiulluni. Taava aalajangersimasumillu taavalu sequmittarlutik aamma soorunalimi. Kisianni atorsinnaaffilerujussuullutik. Taamaalilluta paasiartuinnaavillugu Narsaq Kujallermiissinnarluta taava Nanortalimmut. Taava maanga ingerlateqqikkatsigu illorsuleqatigalugu kursusertitsilluni arnaq ataaseq upernaakkut. Taava ingerlaqqeriaratta massakkut fritidsundervisningimiilernikuuvoq, arnat 20 sinnerlugit soqutiginnissimallutik allatsissimapput. Ilisimasatoqatoqarsoorpasippoq. Isumaqartarpoq ilaatigut allaqqasunik kalaallit atuagassaataanni qallunaatsiaanni immaqa ilikkarneqarsimasoq. Kisianni atortuutissatut pigisimarpasikkamikku kalaallit uku qangarsuarli. Taava kisianni immaqa asiuinnartarsimallutik immaqa assaanermi isumaqarpunga arajutsineqartarsimasinnaasut ukua aamma naluara. Kisianni inuit paniinnarnikut qavani kujataani qimarngusimasut imaattup qaarusuup iluani nassaarineqarnikut aamma peqarput ivikkanik mersorsimasunik atortuutigisimasaannik. Taavalu aamma 1200 missaani Avanersuarmi aamma mersukkat nassaarineqarsimasut kisianni qeratanerusut allat atortuutit atorlugit. Taamani ingerlaruusaarnikuuvoq paasisassaq annertusiartuaarluni, annertusiartuaarluni. Suu, Ingerlatiinnassuara? Tassa, ja, tassa, ja, oqaluttuarisinnaavara. Suu, tassa, erniinnannguaq ilanngutassiami takusaqalaassaaq aamma assassornermi nuannarisalimmi. Tassa ukua ilanngutassiami takusaqalaariarut itinerulaartumik qanoruna suliarineqartarneq eqqartulaassaagut. Okay. Maanna ilanngutassiami takusaqalaassaagut, uterfigeqqissavatsigit. Tassa assassornermik nuannarisalimmik aamma maanna takusaqartussanngorpugut Qissisartup, Jørgine Frederiksenip Qissisarneq qanoq ilikkarsimaneraa pillugu suleqatitta Sika Frederiksenip ukioq kingulleq septembarinaasooq apersorpaa. Uku meqqi qiviu. Jørgine Frederiksen 1950-imi inuusoq 19-it missaanik ukioqarluni savaateqarfimmut Tasiusamut nutserami savat meqquinik qissinermik ilinnialerpoq. Tassani utoqqartaaq Maaliaana ukiumi qissisartoq malittarinikuuara. Taava isiginnaartarlugu qanoq qisseriaaseqarnersoq. Taamanikkut savat meqquinik, savaat meqquinik imaat qissisarpoq. Jørginep qissineq ilitsoqqussarinnginnamiuk. Taannaqaaq kataqqaakasik. Illoqarfimmiuullunilu qissinermik ilinnialerami ilungersoqqaarsimavoq. Misiligaqqaarakku kitseraatooqattaartorujussuuvunga. Qassinik, kitserartoq. Taava kisianni naggataatigut sungiutigaarakku illilluunniit imatut qiviarlutik ima ingerlatilaarsinnaassassavara, kisianni naggataatigut silissisaa iluarsaateqqissinnaavakka silissitittoorsimagikku. Qissiviit assigiinngillat, 1960-ikkunni qissinermi nalinginnaavoq tukkarluni qissisarneq. Taava una tooriarlugu aallarpoq. Maannakkut nutaalianik qissivinnik takussaasoqalernikuuvoq. Taava maannakkut una qissivik tukkarterinngikkaluarluni imatut qissisinnaaneq ugguuna maskiinaraqarpoq taava imatut ugguuna aallarteriarlugu tassa kaavilluni aallartippoq. Taava imatut taanna qissivik aamma nutaaliaq atorsinnaanngornikuusimavoq. Assut taanna iluarpoq. Jørgine qissinermik takutitsilaartoq takulaariartigu. Ukua assat pussuit sulissapput. Imatut una uninnaviannginnami maskiinap kaavikkami. Kisianni uanga uani sulininni imatut pussukka sulitippakka. Ilikkagassaruna taanna. Jørginep umimmaat qiviui qississallugit nuannarisarai, tamannalu aamma suliassaqangaatsiartarpoq. Ukua uanga suliarigaangakka qalipaatit assigiinngitsorujussuusinnaasaramik. Soorlu aajuku uku sanileriisikkukkit. Umimmaat qiviui ajoqqaamana, aajuna taarnerilaarneq. Umimmaat qiviui sianigalugit suliassaapput, taakkumi qiluttunnguupput. Tassa makku ipaani taasarpaat meqqit, ipai. Imatut peqqissaarnartigipput, illaarnagit imminut imatut piareersarlugit piariigassaapput. Taava assersuutigalugu uanga una taasinnaavara kukiiartarparput. Tassunga innarlertarparput. Aamma tassani uku umimmaat qiviui innarlerneqarsinnaasukuluupput, illaarneqartussaannginnami ipai peqqissaarlugit pisassaagamik. Jørgine 70-inik ukioqarpoq, siffiamigut seequamigullu akornuteqalernikuugami qissinermik suliaqarneq. Assassorneq uanga qujanaq. Imminerminut tulluartuunerarpaa. Imminut soriarpiarsinnaanani ima ukioqqortusinikuulluni suliaq taanna suliarissallugu, uani tulluaqqaar nuannerlunilu. Isumaqartorujussuuvoq nuannersuugami taamatut imminut saniatigut suliaqarneq. Ja, Tertu, tassa aatsaannguaq takuarput assassorneq aamma aallartisarneq ilaannik immaqa ilungersuumminerlaarsinnaasut immaqa aamma aallartikkavit. Soorlu ilungersuummilaartarsimassaatigut aamma. Tassa ilinniartippaatigut Maria, assagut eqarnermut, ila pussuugut atortorujussuussagatsigit aamma aallartinniarnera soorlu una, ajornakusuungaatsiarami nalullugu qanoq aallartitassaanersoq, periutsit ilinniaruusaarpagut taavalu qanoq iviit tamarmik ataasiakkaarlutik assigiinngissuteqaramik. Pitsaasuunersoq, pitsaasuunnginnersoq, ujalussatut atussaneripput imaluunniit una aavinnut taasarpaat ikeraniittussatut. Imaluunniit soorlu assersuutigalugu nunaqarfimmiit taakkua, nunaqarfinnguaq taanna imaattoq. Narsaq Kujalleq biileqarfiunngilaq. Kisianni inoqarfiuvoq taavalu ipeqartutut illutik. Taava massakkut qanittukkut kanani siorarsiorfimmi Nuuk qimangaatsiarlugu katersigaluarpugut misilitassanik. Kisianni mittarfiliornermi anorimut sioraaqqanik sequmissimagamik. Sequmiasuararsuugamik ukua paarilluanngikkaanni. Taava ammarsinnarlugit maalisinnarlugit immikkoortiteqqaartarpugut qeqqatigut qupillugit, qeqqatigut qupeqqaarsinnarlugit. Taava isugutaqqaassapput unnuk iluitsoq. Taava isugutaqqaarsinnarlutik mersorlugit aallartissinnaavugut soorlu. Uanga suliluunniit ilikkanngilara una, qanoruna, tigummiviliorneq. Una Maria suliarivaa. Taava imaqarluarnissaat, imaasa ikkussuuteqqittarnissaat, uku aaviisa ilasarnissaat, taavalu ujaloq qanoq inissisimassanersoq qalliuttarlugu imminut, una, tassa una oqarsinnaavunga soorlu pitarussinnaanngilaq imermut, imerfigisinnaavara, imaluunniit kalaallit qanga ittaq immaqa qanoq niutsivittut atortarsimavaa taavalu una assersuutigalugu qullermut, qullianngitsunik qulleqartarpugut kisianni alliit, qulliit alliit mikinerit. Taakkua aamma imaattunik allequtaqartarsimapput, qullernut aamma allequtassiaasarsimapput. Siunissami immaqa illit niutsivitit taamaattuit. Ila. Silami nivinngalaanngilaq tassunga atoreeraangat. Tassa una immaqa qanoruna, atortuutissatut pitsaasorujussuuvoq. Kisianni ima nutaajutigitillutik assammut assallunnartorujussuugami taavalu panerlutik ilaa. Taamaammat piffissap sivikitsup iluani kusanarnerpaaffiani katersornissaa aamma issinnernut massakkut. Imaaliinnarluni katersugassaannginnamik. Taava sumiiffimmiit sumiiffimmut ivik qanoq ittuunersoq aamma ilinniaruusaarpara massakkut. Okay. Ivi, illit assassulaarneq arlaatigut soqutigisaqarfigaajuk? Nuersaasarpunga. Immaqa uku nuersaarsinnaaruttorlutik aamma naamik. Pisariorpasippallaarpoq. Naluara immaqa. Nuersaaginnavit suliortarpit? Ataasiarlunga tujuulussualiorlunga misilinikuuara. Eqqarsartarama ila mønsterit taava taakku ajornartorujussuusartut. Taava sunaaffa ajornanngitsuararsuusut. Tassami. Ajornanngitsuaqqanik nuersaasarpunga. Aa. Nukappialu illimmi. Ivikkerisarpit? Naa. Naa. Naa, tamakkuleerinngunngilara. Assassorneq naamik massakkut? Suli naamik, immaqa imaassinnaasoq ataatagalu, ilaquttakkalu assassortartorujussuugamik sanalillutik. Imaassinnaasoq siunissami saviliortalertunga arlaannilluunniit. Kisianni ivikkaanngilaq. Soorlu naggataatigut naatsukullannguamik massakkut taava tulliani suliussavit? Tassa una massakkut misileraatigaarput nammineq misutsinni aamma, ja, misileraarparput aamma naggueqatigut Juppit Inuppiaallu periuserisimagamikku suleriaaseq. Taakkua neriuppunga imaattoq ilinniartorpassuit taakkua immaqa unnukkut atuartarnermi peqatigalugit ineriartoruusaassallugit taamatut. Una nangeqqissavara. Aamma una immaqa koorerujussuanngorsinnaassuup. Ila. Taali nuannerluinnarpoq. Suu. Aamma oqaluuserisagut aamma tassa suliassaqarlualereersimarpasipputit aamma. Suu. Ja, ja. Pulaartukka kingulliit tassaasut sakkutooq Nukappialuk Kreutzmann aamma Issittumi Sakkutooqarfimmi allaffissornermi ikiorti Ivi Lyberth kiisalu ivikkarinermi nuannarisalik Tertu Tungiviut. Qujanarsuaq tamassi piffissaqarfigigatsigut maani. Taava tassa uagut aamma aallakaatinerput aallartimmat pulaartugut qutsavigissavagut. Marlunngormat aallakaatitami aamma uani aallakaatitami sammineqartut ilaat takoqqikkusukkukkit Illeq Eqikkagaq arfininngorpat nalunaaqutaq unnukkut qulingiluanut tassa 21.00 aallakaatinneqalerpat isiginnaarsinnaajumaarpatit. Marlunngorpallu takujumaarpugut, unnummut qujanaq, ajunnginniarisilu.